Voilà, bonsoir à tous. Nous allons maintenant passer à la pièce des élèves de Réto, le cheval de bleu. Étoile filante, baleine à bosse, baleine blanche, canard sauvage, Bison transhumant dans le vaste monde. Au fil du fleuve, au fil de l'eau, vol, virevolte, bleu cheval sauvage, chaud cheval de bleu, blanc cheval de bleu, étoile filante. Les berceuses sont les temps anciens. Il était une fois une fillette. Elle avait un grand-père. Certains en ont deux, elle en avait un. Ce grand-père singulier et singulièrement unique. Il avait beaucoup d'histoires. Il les trouvait partout. Dans les nuages, À l'horizon, Sur le pré, sur la route, dans le fossé, sous une pierre, sous ses chaussures, dans ses chaussures, dans sa tête, dans un verre d'eau, sur une feuille de son arbre, dans un livre, dans le journal, sous ses ongles, dans tes yeux ou dans les tiens, dans les yeux du bois. dans le lit. Avec la grand-mère, quand elle vivait encore à Titi. C'était toutes des histoires de chevaux. Il s'y connaissait bien en chevaux. Il a collectionné les chevaux toute une vie. Certains collectionnent des timbres de poste, des champignons, des pignons ou des nions. Lui collectionnait les chevaux et les histoires de chevaux. Et dans chaque histoire apparaissait le cheval de bleu. Le bleu était sa couleur préférée, comme vous pouvez le voir, Le cheval de bleu est la mère de tous les chevaux. disait-il toujours. Ça, c'est l'oncle vert. Lorsque mon grand-père était encore un garçonnet, qui allait à l'école, son père avait un cheval de trait. L'oncle vert était le cheval le plus fort du village. Au printemps, il tirait la charrue dans les champs. En été, il tirait le char de foin des champs au village. En automne, il aidait à la récolte des pommes de terre. Et en hiver, il tirait le bois hors de la forêt. C'est avec ce bois-là qu'ils ont construit cette salle. Cet été-là, mon grand-père, à l'époque encore un garçonnet, était assis tout en haut du char de foin. Et c'est ainsi qu'il cheminait des champs au village. Et là, à un certain endroit, le chemin est très étroit. Le char devait passer entre deux maisons. Il était arrivé plusieurs fois que, chargé de foin, il était resté coincé. L'oncle vert voit le goulot. Il trépigne sur place. Le fouet claque, il hennit bruyamment, alors il fonce. Mon grand-père, du haut du char, voit comment, à côté de l'oncle vert, un second cheval tire le char à travers le goulot. Le cheval de bleu. Et les deux chevaux tirent le char à travers le goulot. Ça passe. Alors il disparaît. Le cheval de bleu. Mon grand-père l'a vu. Personne d'autre que lui. Il me l'a raconté et je vous le raconte. Incroyable, non? L'oncle vert, Je l'appelais ainsi. Il me l'a offert pour mes 3 ans. Un cheval à bascule sans cavalier est incomplet. Il ne devient un cheval à bascule qu'il se balance. Se balancer, c'est gai. Balance bien. Balance elle. Les bateaux se balancent sur les bails. Les bateaux se balancent sur l'écume des bails. Berceau, berceur. Flotter, c'est dandiner en avant, en arrière, danser par-ci, danser par-là. Mon grand-père dit entre cheval à bascule et fauteuil à bascule, se déroule la vie de l'homme. Le printemps vient. Le printemps va. Va-t'en. L'été vient. L'automne vient. 1, 2, 3. La fillette perdait beaucoup de choses. Les lunettes, l'écharpe, les chaussures. Tu perdrais ta tête si elle n'était pas attachée.
disait toujours le grand-père quand elle avait perdu quelque chose. Alors ils cherchaient ensemble les lunettes, l'écharpe, les chaussures, jusqu'à ce qu'ils les retrouvent. Un jour, la Piette a perdu le grand-père. Un beau matin, son fauteuil à bascule était vide. Le soir aussi, il était vide. Et le matin suivant, il était vide. Et vide, il resta. Grand-père! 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 Parti. Envolé. Volatilisé. Abandonné. Délaissé. Largué. Je vais te chercher, je vais dans l'étable des vaches, sur la colline du moulin, au grand érable qui perd déjà ses feux en été, au ruisseau qui serpente, là où il passe sur la route, à la gare, au kiosque à journaux, à la salle du village, à la boulangerie. Les histoires du grand-père, la fille ne les a pas perdues. Au printemps, avec lui, la cueille des chatons. En été, à la pêche. En automne, les oies sauvages. En hiver... En hiver, Flocon de neige, Bonhomme de neige. bonne femme de neige, enfant de neige, boule de neige. Mon grand-père ne parlait pas non plus. Rien. Comme lui. Pas un mot. Comme lui. Depuis toujours, il est muet comme une carpe, criait-il. À l'école, dans la rue et dans le bus. Les poissons ne sont pas muets. Tout le monde sait ça. Avec moi, il a parlé. Un langage secret. Il dit que je mets mes mains en poche pour ne pas les perdre. Je te dis que ça n'a rien perdu ici. Perds-le de suite. Il l'a déjà perdu. Il parle avec les mains. Il parle avec la musique. Il était un petit homme, pirouette, cacahuète. Il était un petit homme qui avait une drôle de maison. Pas maintenant. Il parle en se balançant. Lui aussi. Elle parle quand elle toupine. Il parle avec la lumière. Je parle avec la bouche. Vous aussi. Maintenant, taisez-vous! Disons-le comme ça. Lève-toi! Lève-toi! Assieds-toi! C'est son fauteuil! Pas ton fauteuil. C'est son fauteuil à bascule. Il était assis là. Le matin. Je me levais. Quand je quittais la maison. Le soir. Quand j'allais dormir. Toujours. Il était assis là. Il m'a balancé des histoires, de A à Z. Le balancement dans le ventre de maman, le balancement du cercueil porté vers la tombe. Toujours, il était assis là. Alors j'étais assise sur ses genoux et nous nous balancions.
cheval sur mon bidet. Quand il court, il fait des pets. Prout, prout, prout. Sur mon bidet, quand il court, il fait des pets. Prout, prout, prout. Prout, prout, prout. Exact. Vous la connaissez? Mais oui.